Haino hai nungjaknai twi kaham kwrwini bagwi tongkosong lukurok jwngjalo klaimani koktwma kasui phaikha. Patimung Jompuijola Jorol Basai Gongaram amchaio. Abo hai kheno amchaini lukurok sanlaimung tisakha borokni amchaio handpump rwjaknani bagwi. Triple engine haphangni jorao phano kami amchaio tongnai Tiprasa bosongni tongkosong lukurokni swlaijakya thinang. Abo hai mangpili kasai phaikha Jompuijola West Dolobasai Gongaram amchaio. PM Jal Jeevan Mission ni bisingtwi nok brum brum rwjagwi tongo kaham twini bagwi pipeline. Phiyaba tabuk phano dal bidal kami amchaio manyakho PM Jal Jeevan Mission ni sepsap. Abo hai kheno kha khamma singcha mangpili kasai phaikha Jompuijola West Jorol Basai Gongaram para amchaio. Koktwmani bisingtwi sai mankha, sal kwdwkma jora romwi a amchaio haphangni bwkhaktwi nungjaknai twi kahamni bagwi kaisa hand pump phano kai rwjakya hwnwi. A patimungno rwgwi neta montrirokno waire waino sajakha, phiyaba mungsa sakhamung naharjakliya. Aboni bagwi a amchaini lukurok tabuk phano kuani twi hamya nungwi tongnani nango. Watwi pantwi phaikha hwnkhe hakchalo thangwi twi khogwinani nango hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Watwi rok phaikhe khe bo ayangni twi hamya rok kosogwi kua o hapaio. Ophuru khe chwng twi rok se ma khogya ma tongo. Abo chwngno kisa khairogwi koil kaisa kairwjadi. O twi yongla rok, yongla rok, oi yongla hapkheno bo bai khe twi nwngnai. Abono chwng ophuru hwnkha khe buini yang rogo se hachal rogo thangwi ma naharo. O jaga bo thana belai kosto wngo. Norok omo khe twi na? Chwng omo hai khe ma nungmani. Tabuk sana thangkha khe agini simi se chwng omo hai khe kosto khaimani ma nungo. Ani nana dai bura tongphuru ni simi sorkar rokno koil sanmani. Buphuru simi koil maya chwng. Buini khe jotono no rwo. Ani dai bura twtwi musu ma sai rijak jamani. Omono phalwi ani dai koil kai kwlangkha. Norok tabuk naiya hinkhe omono bo ang phunugwi mano. O para mung tamo no? Gongram. Gongram. Ponchayat hwnba bisi khobjak. Ponchayat hwnkha khe sini ko. Ponchayat. Hwnkhe jodi mo hwnkhe watwi pantwi rok phaikhe twi rwmung khe borok nwngnai oro twi. Sini phuru khe sini twi nwngnani se jaga kwrwi. Chwng tam khenai o watwi thagwi twi swngkha khe o jagani no ma nwngnai ta. Hwnkhe swlamnai? Ani bumung hwnkha khe Junia Debbarma. Nwng haphang thani tamo rok nai sorkar thani o twi hamya mano twi sakani. Ang sorkar ni thani sano chini oro twi nwngnani rok okore kosto wngkha hwnwi koil kongsa chwng sano. Chwng tai kunu phan sanya o koil twi nwngnani simi kaham chwng naio. Aswkno. Hwnkhe no to oro twi ekdom rumo. No mono se twi nwng tonglai. Hwnkhe tabuk ayang lukurok phano tamo samung. Lukurokno bo ang kobogo aswk kwrwino nugwi twi rok omo hai khe nungmani nugwi kisa jotono naiwi koil kongsani bagwi chwng dai kwkha. Hwnkhe tamo nwng tamo nai? O twi mane koil rok amtwrwi tamo nai? Ang tabuk koil kainani bagwi koil sing kongsa ano kai rwphaithung sorkar. Abo simi ang naio, ang tai kunu le na le naiya. Tai tom tom tong somosya, o twi simi da? Lama rok. Lama rok bo kele kwrwi sini. Buini jaga twi mang se chwng lama rok himo. Hwnkhe obo tamo khlai man sorkar rok, abono bo chwng daityo naio. A patimungno rwgwi amchaini lukurok haste haphangni thani sanlaimung tisakha haphangni bwkhaktwi dakti dakti kaham twi nwngnani bagwi hand pump rwjaknani bagwi. Patimungno rwgwi haphang tabuk tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Bishalgarhni simi Jibonni Kokthum, Chini Khorang. Bureau Report, Chini Khorang.